Ийэ тыл биһигэ Боотулу тыл эмчитэ Дапсы, саха тылын пропагандиһа, биһирэм тыл биэрии ааптара Михаил Алексеев Дапсы төрөөбүт дойдутугар наука онно олох ситимнэһитин тиэмэтинэн маҥнайгы республикатааҕы конференция буолла. Сиһили кэлэр сюжекка. Ийэ тыл биһигэ Боотулуу тыл эмчитэ Дапсы диэн ааттаах кэмпириэнсийэҕэ түөрт наука доктордара, профессордар сүрүн мунньахха интэриэһинэй ис хоһоонноох дакылааттары аахпыттара үгүс дьон болҕомтотун тарта. Кэбиһи тылбыт этэргэ дылы кырдьык иччилээх, тыыннаах тыл. Биһи бэйэбит ону ийэ тылбытын ити былыргы бэйэбит даҕаны өбүгэлэрбит Өксөкүлээх, Ойуунускайдаах этэн ааспыт тылларыгар даҕаны сөп түбэһиннэрэн онно олук уурсан этэр эбит буоллахпытына биһи тылбыт сүрдээх күүстээх баай. Кэмпириэнсийэ Боотулуу оскуолатын уонна нэһилиэк библиотекатын көҕүлээһиннэринэн тэриллэн барда. Кыттааччылар икки салаанан арахсан дакылааттары аахтылар, барыта 30 үлэ киирдэ, олор истэригэр кэтэхтэн үлэлэр эмиэ бааллар. Төрөппүт ийэ, аҕа, эбэ, эһэ бу оҕону иитиигэ төрөөбүт, төрөөбүт тылга тапталы иҥэриигэ хаамай эппиэттээх, хаамай ону иҥэриэхтээх дьон кинилэр буолаллар эбит диэн мин түмүккэ кэллим. Куораттан кэлэн кыттыбыт үлэлэспит саха тылын сүппэтин-өспөтүн туһугар үлэлэһэ сылдьар дьоммут билим үлэһиттэрэ кэмпириэнсийэ инники өттүгэр өссө сайдан иһэригэр, үгэскэ кубулуйан ыытылларыгар баҕардылар. Тылы харыстыыр, тылы көрөр-истэр наадатын туһунан балачча өйдөнөр гына кэпсээтэ уонна сүрдээх үчүгэй анаалары, сүрдээх үчүгэй кэскиллээх боппуруостары туруорда. Ону норуот өйдөөн мин саныахпар бу тылга болҕомто үөскээтэ диэн саныыбын. Хаҕалаан быраан кэбиһэриҥ хаһан да туох да хайдыыны таһаарбат, аҕалбат. Ону дьэ бу хастыы сыл буола-буола маннык конференция барыахтааҕын эмиэ быһаарыахтаахтар мөлтөҕүн уонна аныгы ыһырыыга туох тиэмэҕэ дуу, туох хайысхаҕа дуу буолуохтааҕын эмиэ быһаарыахтаахтар. Ботулуга аан бастаан ыытыллыбыт кэмпириэнсийэттэн үгүс киһи саҥаны, сонуну билэн, наука биллээх үлэһиттэрин кытары атах тэпсэн олорон дуоһуйа кэпсэтэн тарҕастылар. Евгений Тойтонов, Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.